Ponga selelia mainko sawas mau sauchik mau tabil maisang mau tabil pong mau kalangan kameleme ebleler ni chay time chay bil purang rong pen tabil rong pen mahsen coach Kauno ban kasalayang komwi ngay nan clockwatch ari moni bantula ibabil ka bese chis ngay edei chay ay last name Orlando ngay may madalanim peace mechimimi Iowa ari nintuwa na chay kanwiya chay kanopen na clock walu away time match ki se changki clock ari poyentula nan tame Kauno bilmen kasalayang child suchik kabun ranwich mon me korus kabunga kalangan sama chay coach kabunga kalangan sama chay coach pweki maur terroson me pain Kauno kolo yang komwi ngay me bil karayang acha bil ka kelekelehpw o kanati suchik wach tenan clockwatch Ansou wach ari mona chay bantula ibang walyang chay diyo kabakap Ansou korus pain buk saraw mahsanih chaylen kin mon ka Kauno nan song korus ma chay bangan wuya ari ibang walyang chay di kabakap wasagamimiyen pilintache kabakap pagkarang Kauno an mahsen yang maur mahsen yang maur pweki Ansou korus changka kan ki nong yung tubang ka mahsen coach pweki Kauno kanaute chi raikan makin tubang ki moni bantula chay leupena ibang kabakap ari chay leupena kabakap kalangan yung kumele may sam kalangan kiyang kumele may sam opportunity mau may sam pain komi kachkiyang ya may sam puyen kakpil ki Ansou mau en pose sabol mo mahsen may sam te kasalayang melirailkan tuhen tatok makomwian anay maur songan kalangan kan pain kombluya anay maur main coach kalangan song korus komengkelengan kila nan tami bambil tolawya Lord main sam marami en Linganla na Ansou korus ngay tatongken niya main coach kalangan nintuen ewya si tupson tatok nan song korus may banbil wiya Lord so changay meo coach magom so chupan yang ye aranan clockwatch main sam ilukwar yang komi pagi kom kachinta tongken niya main sam yech sao muchon tatok me onapatar Lord kom kachin speak through me mahsen yang mong yung kan korusyen main sam mepil tota mel pon college te pon nan life watch poren yang rong sabelum mahsen main coach pain ko magachin mangi maur pain ko magachin mangi mong yung emen kich nan songkan koros masakin changalalala main sam tangan masakin raparapaki main coach kalangan nan clockwatch sapantiar rem kaleb main coach kalangan main sam song koros kaproyong komi kaping lengan wow rosama naman pwede koros komi chamangkan Linganla elei la main coach kich tangay sabal mum la to manage and kan rirla numa change sa mulo po main coach kalangan numar na achkaw na sondorias achkaw Jesus Christ amen ari kalangan main ko moni bantula melel imen kusayache to wiya testimoniyo mebel wiya wiyong ay maur melel niyan so may rongata pagpagwach te aleti pagpagwach makotongi
melel ongye ininin peran kita melel mainko. Ewiya ay kapakap. Ansou korus. Yen kinkak kaunon kachkiyang ye wansou. Po yen kinkak anki. Opportunity yan kak pil yang share mahsen coach. Te kasalayang iskan merongorong. Tama kauno pilu yan anay more. Po yen kumaso cha kauno. Mainko iso cha pan mimi wasaj. Te iso cha pan pil yang sensal. Te pil yang kuskusaya mahsen coach. Te planen coach po na chay more. Eri, mainko may chuban sa pungala ayo te palasa ngayo mainko niya mayor iwantin pan mayor niya so may songan mayor is chukak mayor la mainko niya wonon pueki ironger o ngay paran ketar may ipan yang pacheng kalog sa bolmen coach mahsen mainko chepel soche panuti pa keo mainko imen euk child me chepel soche panuti sanguk law ko plata can give up mainko chay plata never give up nan tami sobay mainko ninuya me coach me challenge chay more pueg chepel Ansou korus nanchiyang enuya me coach me pan karayang ken kak manokela ta ken kak masopoyan kita ta pulikiti songkan makakin kaporopor kita tangekan makakin plata nanam more ni song wache uyang ya ikak kelang me setan uyata tong pueki parato ni yutan puerto ni kelang kalanganin coach pueki planen coach Ansou korus chokin sa pungala ari ichiban bil ko siyata song korus mawiyaw tami ko siya kita pueki nan Ansou may rongata melel pek te luk mawiyaw yang ye Ansou mawach makoyang ye ni Ansou wache setan pil paratanan Ansou wache Eri uya me ko chime setan chuban chugatisang nano more nanay more eri maingo kapnga coach po chaykak pilpureng eupene te chaykak pilpureng eupene nan kula coach po chailen rong mahsen coach makayo pung o medel chailen kin rong o ye out ki po iche me pan kiyang chail mayaw iche man kiyang chay pa bol insanamaw mele mainko ni Ansou korus maingo siya mahsen coach iknan ke paran ni Ansou korus meikin kusiya mahsen coach ni esse me rongorong chilibilis kom me rongorong imen tayong ma Ansou mawach Kauno bangkach kiyong tama kakin rapa ki amen tama kayong kaparan ni rongata may yang ngayon watawat pagpasang ni buko ngayon watawat main ko iwat-watak nan Isaiah iralaut lemaisak tuwaw kotilel iralaut lemaisak iralaut wanaisak niwi wat-watak koti nan lemaisak tuwaw ko koti kuskosiya tuwen aramasakan aray sapay kiyang ta Kauno aramas Israel kan aray sapay kiyang ta Kauno pueki aray pain uyatar aray pilipilikan pain uyatar koche kay maren pain pongpongi mainko tami kayun kapinki pueki coach manage magchayo ya papa coach limbakaman mintachinan songkan korus machay bangkan lel te songkan korus machay kan plata mainko imentayang komuyong ngay klokwich Kauno say kuti emen tatongki komuyong ngay pagkita komustilan kes ngagan more ngay pilstilan kes ngagan more main ko tama Kauno kasalayang inaniwi watawat ko koti ireo me imen pokata kasalayang child nan clockwatch mepansang nan bukan Isaiah iralaut
wanaisak irachikchik ew. Ikamelo mo in miyamepil. Wewe klar te tete klar. Main ko met kapay. Met kapay Ansou goros makauno kun mahsen yang omor, mahsen yang imor. Pweki Ansou goros makauno kun mahsen yang omor o mahsen yang imor. Kauno men kauno kunuk melgoch. Kauno kun men kasaleyong melgoch. Erinan Ansou goros makarong mahsen coach kader suikala. Pilata Ansou oche. Pilata moiteng mahsen coach en wuya ko pung penom nor pa iche mahseno mesansan na Melkahka Kan isak tuaw rachikchikop kilmao me Sapwellimomwi coach mahsen me panuya serepei me panuya kaweid pom o me panuya sawasapom nan wasakoros makaban mimi mainko pakchocho chaikin chororla pakchocho chaikin kalevla chaikin sola pachenga ramas pakchocho chaikin mila wasayo me chaikalev mainko ma komwi emen makin medemedewe makakalev imen kachaman kanuk che suchik kabun ranwich tenan kulokwich ma komwi socha kalev mainko komwi socha kalev Kauno kan ieiang kechail nan Ansou korus nan wasa korus o nan ran korus ermainko iban watagang kechail melel ireo meimen pokata kasalayang kechail me Kauno bil mahsanih yang imor me Solahr Ansou komwi ngai acha wiwiya peinacha a kechasong rong tama mahsen coach te tama Kauno coach pa mahsanih yang amor o aimor nan klokwich ermainko puyan watak na naiseya ira laut wanaisak ira chikchikeu pa watak nuwai kameleme aban sensalamang eri nuwai mahsanih arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. For behold, darkness shall cover the earth, and thick darkness the peoples, but the Lord will arise upon you, and his glory will be seen upon you. Amen? Amen. Amen. Klang main ko. Ansou chailer na Ansou me. Solahr ko na yung chailen pen. Wiwiya chail. Apo leler re Ansou me Kauno mahsanih. Arise and shine. Solahr Uya Ansou maken changalan nan tama ka mimilale. Ta ken utier wasama ka lelie. Ab main ko. Plata. Keep on going. Kate uti. Kabangkin leleng nan ambangkin discourage la. Kabangkin leleng nan songan nirair kay main ko. Puwe ke memorin kechayla ramas. Moro ay mor. Kechayl bil chaykin ko through season kay. Season come and goes. Kapan leleng kapal. Muri kapal. Ansou chorus. Kauno can always showed up. Kauno Ansou chorus can puerta murin. Mea chorus machaykin sobay. Ermain ko tama kayong kasampal. Komwi ngai. Chablata. Elelere Ansou. Magchan kasinenta. Chan Linganla. Puya ke marainen coach takar komwi ngai. Takar kechatar. Solahr Ansou chan changala nan songan chorus magin songan en kerempa chamor te kin songan en kin kul kechati te songan wiwiyakan magchat changala te wiyatar maso kate muiteng mokitin ayo en kolukati muiteng mahsen coach en kapunga mo ranwich puek mahsen coach me pan kapungu ranwich me pan wiya morin lakap plata muiteng mahsen coach en kapunga mor plata muiteng mahsen coach en wiya me coach men en ka katei amor o aimor pa yei chawasa machapan tiarye mayaw ren coach mainko ikaping ke bueki Kauno bil muiteng ye Ansou ye Ansou me ikak pil kasinenta o katete mahsen coach klang Kauno mahsanih elelere Ansou me komwi ngai nan songan chorus me kachang lale te ngai chang lale Kauno mahsanih uta
utao Linganla, pweki ay marain, takar komutar, takar yetar. Kauno mahsanih nga chamur, magchan utao Linganla. Solahr Ansou medemedewe kan menakir. Imechan uyanan klokwach, te imechan uyanan Ansou, kchan kelenlanga che Kauno. Kelenlanga che yaplanen coach. Pweki Kauno, akan Kauno pengcha songkan, megan ka Kauno. Kaiten kisin me coach Kauno kan ka Kauno peng komwi. Song laut Kauno ka Kauno. Pain komwi ngay makamplata. Leveli wan wasa chapan lelia. Ermain ko? Kaiden ipan last kila watag ni Bombay pweki chukun wewe kumao me lokayan wai ayan pilisan salamao. Nan ireuche ay saya iralaut wanisek irachikichik ew me kusiya me Serusalem uta o Linganla rasehng ketipin lingalingan Kauno dakeruhkadahr eri yei wasa me kuskusiki me Kauno men kacaman kin gecail me cai Solahr anane cangala nan tamakin kolokol tenan wiwiyakan me komuyo ngai kin cangala lale pada lere wansu me Kauno men kasalayang keca Kauno kin keca can uta o Linganla puya ke linganin coach takar gecail dar ermain ko kalanganin kumay koros me bil rongorong puya ke Sapwellimomwi coach mahsen ong ay maur oy kamele me bil ong kowa mau ya rongorong bayang kalasigi ikakiyang ko siya kalanganin coach po na maur puya ke ngay mana ka women mekin wiwiya pinay yang perperan kisongan peran kan koros me mie sampawach tami ka ko siya ka mech puya ke main ko ileleng na nakseten yu me mela me klen lang kelang leletan ranwach ika kadehdehiong nanan so yigil kelang mela palasang mela me pain ngay medemedewe Kauno me palasang mela me pain ngay medemedewe eryo komyo ngay chakak so bay songki megak medewe me mela chen megakilkelen lang so main ko lang planen coach Ansou korus Kauno ko sanetier Kauno ko sanetier eri kamele ma ai time me Kauno ko sanetian bil mosel sang sampawach saikin chelen ermain ko ma komwi men me stilan gis ngin morwach Kauno men kachaman gunuk me stilan ke time kain lukur yang Kauno puy ke Kauno men ke nuta sang wasa kemien kain ter changala ke nuta puy ke lenganen coach dakeruhkadahr takar yetar kalanganen coach puy ke Sapwellimomwi mahsen me Ansou korus ken kapay mahsen coach ini ken kapay Ansou korus Kauno an kapayata mong yung kan korus me rongorong mong yung kan korus me bilaleta ma bil leben puloyew Kauno an kapayata puen kak riyaw kalanganen kupur korus me bil tota yang rongorong melel kalanganen coach kalanganen kumay korus me bil tota pueki Ansou che bil mayang ye ay man ya chay kapung o chay leupen o bil kapakap kila mahsen coach magchay bil rong paner sochi coach pueki kaitena chail kechay kenanan chiang chay lang uya chay ko magchay pagatar gito yei kechay len log Sapwellimomwi coach mahsen amen wasama kami miyen intache kapakapeng Kauno songorus makaleti kabung giyang Kauno pueki sochek chay me coach socheng ngay me coach iuya si tupson ta kayo nanan su korus Kauno men kelengan kila
arak chail eupana iba bil walyang chail o bil kairala chail eupana so chikwach kisabal men coach mahsen. Hallelujah main coach kalangan mele main sam nan clockwood kap nga marom main sam kalangan kom puyak sabal mo mahsen main coach Ansou koros kom kan kasalayang ach mo makij so chikich me coach magom so chpan yankich main sam nan clockwood ay kapakap main sam kalangan Iraikan koros me bin rongorong message watch me pain ko men kasalayang ach mo Lord song koros me rongorong main sam kalangan ay kapakap komin kachin serepei mo pain touch their life for God search their heart for God sabal mo mahsen and santinan wasakan mo konen Lord kalanganin komi kalanganin ko buyak sabal mo mahsen makom kasalayang kij magsenuta o Linganla puyak sa mo lingan sabal mo marain takaratara men kij main sam sekapun yang ko mo sabal mo mahsen kasalayang kij menanan so koros sa Solahr kan kalep akom kan ieiang kij main coach kalangan nan clockwood melel yechay mo pokataan ko mo mel bil korusen mayang kelikelang Lord kapagap kilam nong yung korus merong sabon mo mahsen Lord sabon mo mahsen and serepei mo ikamele men mong yung korus sabon mo mahsen tiyar tawon Lord so chagich me coach so changay me coach apan so korus Lord komen Linganla komen lilela komen sansala angay yang kan rela Ansou korus numochen sau mulopo main sam mekamayautar aimo karayang ibil ka kekelehpw konotunan clockwood main coach kalangan kaprayon ko mo me korus numarnach kaunat center yes count Jesus in Jesus name we pray amen kalanganin kupur korus makilkelang Kauno and kabayata more kosanet sabon mo mahsen o pongmao main sang mao so was mao tapil so chik mao main ko